Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Topan thupha pia ta hen. Huai nuam lua ei maw, tua worship sungah Kha Siangtho lawnna tampi kinga ei. In, i theih dingin ah mai kha Sani masa penpen maw, September kha nipi masa Sani pen ah mopawi om ding hi ah, Sia Tuang Neu maw. Tua pen Sani nasemten na thei khol unla, a thei lo hong kipang kei unla. Amen. A lapin hong pai vo, nitak nai 6 a kibawl ding maw, kipan ding. Hun mante i takte, halleluiah. A nai lian a kipan ding, hong lap hamtang vo maw, tua nasemten ah. Tua dingin ah na naite uh na mawk zat kei unla. Amen. Na vacation te uh na mawk zat kei unla tua tengah. Tua khit takte khel ziahziah mai ning ei. Tua khit takte, September kal nihna pen i kha pawipi hi maw. Tua tengah Kha Siangtho in a lamdang takin nang le kei hong lawng ding a, na lamdang piang ding hi cih na up ngiat ding thupi hi. Amen. Tua ciangin na sungah hong piang ding a, na innkuan sung lawh pan ding hi teh. Praise the Lord. Topa khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Denin zong sim khin hangin, tu kha i thubulphuh bang hiam cih leh, Peter nihna a lian 3 a neu 18. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Hehpihna thu le i Topa Honpa Jesu Khazih theihtelna ah na khangto semsem zaw un ci. Amen. Thu nih hong vaikhak Peter in bang hiam cih leh, hehpihna thu nambat khatna ah, nihna ah i Topa Jesu Khazih theihtelna ci. Hehpihna thu zong theitel ding hi hang. Amen. I Topa hong gumpa Jesu, Pasian Tapa Jesu zong theitel ding. Nam nih peuhmah sungah na khangto un ci mawk hi. Tunin tua thu tawm khat gen ding hi hang. Bang hanga hih Lai Siangtho khawk tu kha ding hong teel ka hiam cih leh, nung kha sawn in ah message nih ngah in ah khangnote kiang panin ah, Sia aw, kong dot nop khat om ci-in ah, khat pen Malaysia hi in, khat pen India, New Delhi kha ngelngel in teh. Hi in, tun zong ngen kha dih uh teh, amau zong na thei pan cin, halleluiah. Bang hong dong hiam cih leh, Sia aw, kei pen zu ne ne hoih zo lo. Ahi hang Pasian thu um ing. Jesu pen um ing, kei tang ding si hi. Tua ahih manin vantung ka tung diam cih hi lian maw, kai ve, tua zong hamsa maw i gen ding. Tuate India pen leuleu in, Sia aw, kei hoih zo keng ka nuntakna ah. Ahi hangin ah hehpihna i cih pen ken na sang ing, tua ahih manin ah kei pen si leng vantung tung ding hi ing cih khamuanna nei ing, bangci bangin nong mu hiam hong ci-in. Ka muh dan zong gen tuan keng, ka san dan zong gen tuan lo hi amau kiangah. Ahi zongin Lai Siangtho tampipi na sim o ci kai ve. Amen. Lai Siangtho i sim loh ciangin tuhun laitak a lang pen bang hiam cih leh, khangnote hi ta leh, khanghamte, ulian, putek pitek a sikuante nangawn hi ve. Ut bangbangin ka om hang, Topa in hong it veve cih khat pen, tua huzap khat pen lang mahmah hi. Lai Siangtho in tua bangin hilh lo hi. Tua ciangah Paul in a nungzuipa Peter kiangah bang na gen hiam cih leh, hun nunung ciangin mite in a bil uh zek ding a ci mawk hi. Amau deihdan thugente bek hong samin, sam kik phapha in, gensak kik phapha ding hi. Ahi hang nang na hih leh kong gen bang tektekin thuman thutak tung na ding in ci mawk hi. Tunin gupkhiatna tawm khat hong gen ding hi. Gupkhiatna i cih pen bang hiam cih leh, Adam kiang pan khat pa hi. Adam kiang pan luahsuk mawhna ci-in Zomite in ah i gengen, khem i bawl sim a i gen luahsuk mawhna nambat khat pa hi. Man lua hi. A nihna ah thukham zuih zawh loh manin hamsiatna. Hihte gel panin Jesu in hong gum hi ci a kigen hi. Nak man lua hi. Jesu hong gupkhiatna pen pawlkhatte in hong dong sia dang khat zong om lai ei. Bang hong ci hiam cih leh, nang nidangin hehpihna thu na gen takteh limthan teltakin gen napi cin, tuhun takteh gamtatna tawh na gen pen a deihna bang hiam ci-in ah hong dong om ahi ve sia khat maw. Thausate hi ei. Aman zong na za hen aw. Amen. Hih tengah hehpihna na bokbok un, na lumlum un ci lo, na khangto un ci bek ahi ve. Amen. Amen. hehpihna na khangto la, Jesu thu theihtelna zong na khangto un ci bek ahi ve. Naupang khat pen a nawi, a nu nawi teptep in tangval hi kei ta, zawlhel kei ta, hong ciah ciah a nu nawi teptep leh bangci bangin na mu uh diam? Topan tunin hong telsak ta hen. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho pawlkhat sim masa phot ning ei, kong gen ma-in ah. Hebru a lian 5 neu 12. Hebru a lian 5 neu 12. Tu-in note pen midang a hilh ding sia na suah theih ding uh hun hi khin napi-in, note mahmah pen Pasian thu a bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei lai na hi uh hi. Nawi bek a ne laite pen naungek ahih manin, a man le a man lo thu bangmah phawk thei lo uh hi. Tunin ka ut bangbangin ka om hang, Topa nong it veve a cite pen bang tawh kibang hiam cih leh naungek nawi tepse ni. Amen. Naungekte in a nu le a pa it lam nak tel lua uh hi. Naupang khat pen a pa khawng tup sawm in hi kei leh a pan pakta mawk hi. Aw bawi hat si cia ci. A hiang a tangvalte tup sawm le a pan a letkhan dia? Letkhan lo hi. Khantoh nai lo le khantoh zia tampi tak i ngaihsut kul hi. Jesu in Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, en bel thu um mite in a diakdiak lo in hi Pentecostal movement te in a bang kilunggulh hiam cih leh, hun nunung ni ciangin a lamdang takin leitung bup ah kha khanlawhna piangin Jesu hon pa gumpa kisangin revival pi piang dingin, tua ciang Jesu hong pai ding ci-a kilamen hi. I upmawh bang lo dih, Lai Siangtho na sim un, Mate, Marku, Luka, Johan na sim un. Jesu in bang gen hiam cih leh, kong pai ciangin kei hong um thu um mi ka mu diam ci ngiat mawk hi. Tua hi leh Jesu thu man lo ding maw gente? Tua hi ve, Peter in ah i Topa Jesu thu telcian takin tua sungah theihtelna tawh na khangto un ci mawk hi. Jesu in bang gen hiam cih theihtelna a khang ding hiam? I Topa kammal in bang genkhia hiam cih theihtelna a khang ding hiam? Bangbang PhD ta leh, doctor ta leh, lau lo in, Lai Siangtho in a cih leh cih bang hi lian hi. Amen. Amen. Kisai lo hi kuamah tawh, kua siapi sianeu tawh kisai lo hi. Mihai mipil tawh kisai lo. Pasian kammal cih lian bekin thu hong kikhen ding hi, hun nunungte. Halleluiah. Halleluiah. Ko theologian te upna dan ah, ko philosopher te upna dan ah kisai lo hi. Topa kammal in bang ci hiam? Hih bang lianin na nuntak kei leh kuaman hong a mah a khan zo lo ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Gupna tan le tan lo thu a gen hi lo ing tua pen. Thuman thutak a gen ing. Praise the Lord. Halleluiah. A taktak a gupna tan le tan lo khawng ei tawh kisai kei vaw. Ka gen khak teng bang kisik lua mahmah. Tan ding thu nang tawh zong kisai lo. Tan loh ding thu nang tawh zong kisai lo. Nang gen ding thu pen lungdamna thu, Jesu in hong gum hi, Jesu in hong it hi. Na pianthak khit ciangin Jesu nung na zuih kul hi. A tawp dongin zui in kicih kul hi. Amen. Topa khutbetna tawh phat dih hang. Halleluiah. Halleluiah. Tun pen hong kisep niangniang, kisep niangniang, leitung bup pen tua huzap Zomi bek hi lo hi, Mangkang, Benete, Spanish, Kala, minam kim bang hang hiam cih leh a baih nono mite nuamsa ahih manin a baih nono in thu kigen hi. A haksa peuhmah kuaman gen nuam nawn lo hi. A hiang tukum kipatin Topan warning hong pia mawk ahih manin ah a gen hi. Amen. Tuhun laitakin Peter-te, Paul-ten pastor sem leh kuamah khat zong pawlpi nei lo ding hi. Tua leh amau man lo maw? Tua leh tuate man lo maw? Paul-te tunin hong pai henla a gen bang lian. Paul i lai-at pen Roma, Korintu masa, Korintu nihna, Galati, Efesa, Philippi, Kolote, Thessaloni masa, Thessaloni nihna, Timote masa, Timote nihna, Titus, Philippi, Philemon, Hebru a pa le 14 hi a gen. Tuate pen en i let kip hi, a taktakin limtak na sim leute, tuate pawlpite kiangah laikhak ahi aw. A thugen hi lo, a laikhak ahi. A thugen taktak pen bang gen hiam cih leh Sawltak a lian 28 na en vo. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal ka simsim takteh teltetek ing ei. Kha Siangtho in limpha takin siang takin hong lak mawk hi. Sawltak a lian 28, a neu 31 ah, amah in Pasian ukna thu le Topa Jesu Khazih thu hoihtakin a ututin gen in a hilh hi ci mawk hi. Ama thugen pen hih a laikhakte lo hi aw. Laikhakte pen tun, ei bang tun India HMC om, Naypyidaw ah om, Yangon ah om hi, mun thum ah om hi HMC pawlpi. Gamdang ah. Ahi hang amau bang lo khat hi hen la, ei deih, ei movement, ei ngimna tawh kituak kei leh laikhak ah i gen kul hi mawk hi. Paul in zong a phuhsa pawlpite, a zakte, a pa kik, a pa i zi kik nangawn a luppih, a tapa in luppih ci zen ahi ve. Tua pen Tapidaw pawlpi sung hi zen ei. A zakte om thei lo hi, thei lo hi pen. Bang hang pawlpi sungah tua bang koih na uh hiam? Paikhia, hawlkhia un ci mawk hi. Nup kei leh na sim un. Hawlkhiasak hi ei biakinn pan. Tapidaw pan hawlkhiasak mawk hi. Tua Paul pen tunin hong om leh, Topa hehpihna tawh, Topa nong it e. Na hoih lo hang phamawh kei. Pawlpi upa sem o maw? Tua ci o maw? Tampi tak kici dih hi ei. Paul te tua bangin na nungta lo hi. Na sim un, hehpihna tawh Lai Siangtho na sim un. Topa na nuntakna hong lumlet ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Paul in Rome, Roma sung bang pen lungdamna thu kigen teh kinak gen mahmah in ah, bangci Lai Siangtho i lungtangpi danin kigen hi. Paul in Rome a atna thu pen Roma gam Rome tung nai loin a gal pan a pai sawm ciangin a zak thu le la khempeuh teng Judah mite om nai mawk ahih manin, Judah Tapidawte om nai mawk, thu tuamtuam, la tuamtuam tam lua ahih manin, a zak thu khempeuh a pai ma in ah, a pai ding thu genkhol a, a vaikhak khol thu hi. No kiangah hong pai ning in ah, na upna uh tua bangin man kei in ah, gupna i cih pen, hotkhiatna i cih, tatkhiatna i cih pen, hehpihna hangah upna tawh gupna kiangah tua bangah gen, banbanah gen, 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 gen in, amau kiang pan a man tak ciang Spain gamah pai ding a, amah gelkholhna a omsa lai a khak hi bek hi. A thugen hi lo hi. Amen. Amen. Tua Tapidawte pen hih Paul i laikhak 14 teng pen, ei teng pen kitawng a buai ngeingai hi. A taktakin pawlpi mun tuamtuam a kibang lo, a tatdan, a sandan, a zia tawh kibang lo ciang a thuhilhnate hi in, a gen taktak ahih leh Pasian ukna le, halleluiah, Jesu nuntak zia gen hi, nam nih bek gen hi. Praise the Lord. A gen vanglak ciangin ni thum bang gen ci zen hi tua thu pen. Topa in hong uk poh leh ei teng pen kuaman hong su thei lo ding hi. Amen. Amen. A hiang Topa ukna sungah na om hiam? Jesu in ci hi, ka huang sungah tuu 100 omin khat taikhia in mang leh 99te nusia in tua khat pen ka zong ding hi ci. Bang hunin zong ning cih, zong pah ning cih zong gen tuan lo hi. Na taikhiat a hong zon pah kei leh thuak cih takah thuak ding hi teh. Hong san nuam ngia hon khat om hi. Tuate in hong dok nuam hi. Tunin Tapidawte pen Topa sung mah om tentan ding hi hang. Topa sung bek mah lungkim tentan ding hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding hi hang. Jesu nungzui cih pen, Jesu ngiat pen biakinn nuamsa hi. Amen. Lai Siangtho sim nuamsa hi. Biakinn a neu a kipan pai-in Lai Siangtho sim mawk hi biakinn sungah. Amen. Thunget nuamsa hi. Nungzuite tawh kihona, nungzuite tawh kithuahna khempeuh thungetna vive hi, gamdaih thungetna, gamdaih thungetna vive hi. Tuni in ah pawlpi mite, a za mimal khat ciat Jesu nungzui i cih pen kikhop nuamsa, Pasian min phatna nuamsa. Halleluiah. Pasian kammal sim nuamsa ngiat. Halleluiah. Thunget nuamsa ngiat. Tua na hih nak leh pen Jesu tawh kisunsun hi ta hi teh. Halleluiah. Khutbetna tawh i Topa phat ziahziah ni. Lai Siangtho sim lai ning ei. A nuai-ah. Ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei ta, a khangham khinsa mite ading ahi hi. Tunin i pianthak zawh zong sawt, Jesu honpa gumpa i san zawh zong sawt napi in, khang thei mahmah lo a, i lu i theihna bek a khan leh, tua pen na lu bekbek hong gol hen lai leh koimah lam pai zo lo ding cina, inn ngak se yen dite. Bangmah sipuai sem thei lo ding cia, kuaman zong na hong sawl thei lo ding hi. Nang pen mi in a dam lo hang tuat ding hi. Tua ahih manin tapidawte zong tampi tak kha sungah kicina hi. Theihna pen lian mahmah, theih loh nei lo. Khatin gen le theih vive, kuppih theih mang. Ahi hang neih mahmah nei lo, theih vive. Tuate pen lugol a dam lo, lu bek khang. Tua ahih manin pai le zong tuk ding hi. Sawtpi nawi tep cih khawng pen, a khum nak, dawn lua, nak nek lua cih khawng pen, na a hoih bekbek khawng i hong gen takteh i san lianlian pen man napi in, a hoih bekbek kigen lua in ah, vitamin bekbek kipia leng, nu lu nen ve vua, a nungak no lai-a lupsa nangawn a thangkuai muam hi ven. Tun ka ha khat zong nawn kei ci ven. A khum bekbek kipia leng kidam lo hi e. Saguh zong kikheuh thei nawn lo ahi ve. Tunin Topa in ah a kammal tawh hong gente pen mang peuh leng i ading siatna khat zong om lo hi. Halleluiah. Korintu masa a lian 3. Amen. Amen. Korintu masa a lian 3. A lian 2 pan sim ni ngei. Korintu masa a lian 3 a, Korintu masa a lian 3 a neu 2. Note in antak ne zo nai lo na hih manun nawitui ka hong tulh hi. Paul in Korin pawlpite pen tua i gen bangmah khangto thei ngiat lo ahih manin ah nawitui kong tulh hi ci hi. Tuate a nuai bang ci hiam cih leh, tu mahmah in zong nawi bek mah tulh ding a kisam lai na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian deihna bangin gamta loin leitung lungsim deihna bangin gamta lai na hih manun leitung nate sungah naungek, Khazih na khawl ding hong sim pak kik ni ngei. Leitung lungsim deihna bangin gamta lai na hih manun upna sungah naungek bang ahi lai na hi uh hi. Upna sungah naungek bang. Bang hang? Leitung deihna bek gamta. Ci le sa deihna bek gamta. Topan phamawhsak kei e, Topan hong maisak del in cia cih dan bekbek ngaihsun. Hih ka hiang a hoih lo cih thei gegu napi in ah, Hebru a lian 10 sungah bang ci? Tua ni ciangin ka thukhamte suang tung ki-at nawn lo ding a, ka thu um mite lungtang tung ki-at ding ci mawk hi. Tunin pawlkhatte in thukham khawng paih ci. Jesu in thukham kipai lo ding ci. Kei ka hih leh a kicingsak ding pa ka hi ci bek hi. Aman kicingsak hi. Bang kicingsak? Thukham khempeuh aman zui zo hi. Tua ahih manin ka nung hong zui un ci se hi. Halleluiah. Thukham zui un ci lo hi. Ka nung zui un. Jesu na zuih nak leh tua thukhamte i zawh kul hi. Thukham kipai lo hi. Pasian kammal kipai ngei lo hi. Leitung vantung a bei dongin ka kammal bei ngei lo ding ci hi. Amen. Ahi hang na zat theih leh nang a dia benefit hi. Ahi hang tua tawh kisai hamsiatna khempeuh singlamteh tungah Jesu in pua khin a, sumpi sawma khat na pia kei zongin hamsiatna na tungtung lo ding hi. Ahi hang pia lecin thukham ah Lai Siangtho sungah ki-at ahih manin pia lecin na piak thaman ngah ding hi teh. Tua pen benefit a kingah hi. Halleluiah. Halleluiah. Thukham zui hi lo, thukham a kizang hi. Tua pen en thukham i cih lanlan hang Pasian in thuciam ci ngiat ei aw. Na tua cih uh leh kong tua cih ding. Na tua cih uh leh kong tua cih ding. Hamsiatna khempeuh singlamteh tung kipua napi in a thukham bei lo a, ahi hang thukham sunga om ahi piakkhiatna gente pia leteh na piak bang ki-at veve hi. Na vawh bang na at ding hi ci hi. Mi that ken ci hi. Na thah leh nang zong kithat ding ci hi. Tu laitakin no kei uh leh mi that ve ua. palik galkapte in hong zandelh ding hi. Na vawh banga at hi teh. Amen. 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 Tua bek tham lo bang ci, Satan in hong sulzuih dih lai hi. Lai Siangtho sungah mi thatte, mi zi tawh mawhte, Pasian ki-ukna gam sungah lut thei lo ci lai hi. En vantung gam ci pahpah hi hang, Jesu i san teh. Vantung gam thu hi lo hi a gen nop pen Jesu in, kei nong san uh leh note pen ka ukna gam sungah, kha gam sung. Kha gam sungah tu laitak Jesu in Matthai a lian 24 sungah bang gen hiam cih leh, kong pai ciangin nupa a lumkhawm nih, pasal le numei a lumkhawm nih. Numei le numei lo maw, pasal le pasal lo lum hi lo maw. Nupa a cihte pen pasal le numei a gen ahi maw, khangnote. Jesu nupa a cih cianga pasal le pasal hi lo, numei le numei lo, pasal le numei a gen ahi aw Jesu. Khat kila dinga, khat kinusia ding hi. An sukhawm nupi nih, khat kila dinga, khat kinusia ding. A om khop hang, a omna uh kha gam kibang lo hi. Amen. Amen. Omna kha gam kibang lo hi. Tunin i tel mahmah ding thupi hi. Pasian thu i cih pen, Pasian pen kha ahi. Pasian thu i genna le kha thu a kigen hi. Kha gam thu a kigen hi. Muh theih thu a kigen hi lo hi. Tunin i omna i tutna kibang kha manteh, Pasian muhna kibang lo thei hi. Gam nih pha thei hi hang. Innkuan khat zong gam nih pha thei hi Pasian muhna. Tua ahih manin na ngaihsutna Pasian thu om mah hiam? Pasian gam taktak a om leng, USA gam taktak ah i tun takte maw, USA thu le late kikan hi ei. Hei, benefit bangte om hiam? Medicaid khawng kisiau thei hiam? SoonerCare khawng kingah hiam? Ahih kei leh food stamp khawng kingah hiam? Social Security card khawng maw taw, kum cingsa leh bangci pension khawng a kisiau thei hiam? I tunna gam i benefit te ki-enin kisiau hi. Zomite a hai khat zong om lo hi. Kum cingsate pension ngah vive hi. Amen. Tua zahta pil pen a dang pilna kisam toto nawn lo hi. Hih sim leng hih sunga teng zong a tel dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Pasian gam sungah benefit. Jesu in bang ci lai? Johan sungah, ka tuute in ka aw za-in ka nung hong zui ding hi ci mawk hi. Pawlkhat siapipi khawng, Zomite in makaipi khawng a i neih, i siapi a i totte khawng Pasian aw za ngei keng ci lai hi. A zate zong tatsia lua um keng ci lai ve. Pasian aw za lo, Pasian nasem cih khawng bang bel a khiatna om lo hi. Na zak kei le sem lo ding hi teh. Ka siang gen hi. Pasian nasem khat in Pasian aw za ngei lo. Nungin Oklahoma pastor khat in bang ci ngei hiam cih leh, Pasian aw khawng ei zak dingin ah haivai e, Pasian lian luai lo maw ci lai ve. Lawmten Pasian aw khawng pen zak ding mahmah ngaihsun vet hi lo. Zong za nuam lo hi lai. Tunin Topa nisimin hong hopih den hi. Amen. Amen. Naupangte zong a mang sungah hopih thei hi. Khanghamte zong mang sungah hopih thei a, khanglaite zong vision tawh hong hopih thei hi. Pasian in hong hopih lua hi. Pasian paupau hi na ngai in. Halleluiah. Amen. Ahi hang amah hong pau takteh i sunglam pan kiza thei bek hi. I kha nangawn in zong hong hopih thei hi. No na exercise na bawl ngei uh hiam? Ka kha in kei hong hopih ngei hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Bangte hong hopih hiam cih leh ka kha in Pasian kammal tawh kituak lo ngaihsutna le geelna, sepsawmnate a om nak leh Pasian kha hi lo. Pasian kha hi leh kithei hi. Teltakin Pasian kammal tawh hong lak hi. Ahi hang Pasian kha lo khat hong hopih takteh, nu aw, hih kei le teh hoih di ven mataw, khawl peuh ve cih hong hilh khat om tua pen ka kha ngiat hi mawk hi. Ka kha le Pasian kha kizom ngiat hi. Halleluiah. Pasian kha in hoih a sak lote ka kha in nak tel lua hi. Praise the Lord. Nidangin ka neu lai-in tua thu tel peuhmah leng, tua naupangte bang hampha lua uh teh, tua thute peuhmah kuamah in hong gen ngei khe lo hi. Ka neu a kipat tua thu za peuhmah leng, Pasian hong zatna koici ding cih bel thei kengin, Pasian ka muanna pen nak liat mahmah ding hi. Pasian I muanna lian mahmah le Pasian ompihna lian mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa phat ziazia ni. Halleluiah. Pasian in ah tun Tapidaw ten ah na pian ma peka kong thei, kong teel hi. Daniel lai na sai nak ngaih lua hi. Gupkhiatna zong nam nih upna kinei Tapidaw sungah maw? A thei lo zong tam mahmah ding hi hang. Khat pen i pian ma pekin, lei pian ma pekin teel tuam ci-in a um ngiat liberal upna khat Tapidaw om ahi ve. Tua pen zong a nak lian mahmah tua upna maw? A piangthak dingte, vantung tung dingte pen Pasian teelte hi ci-a a um ngiat zong om hi. Lai Siangtho ah mun 36 ah om hi tua zong. Ahi hang a tua lo, a fundamental pian ci ni maw, fundamental i ci-a Pentecostal lam, movement lamte in ah ei teelna panin ah gupna, vantung tun theihna, tawntung nuntakna kingah hi ci-in tua zong 27 bang om hi Lai Siangtho sungah. Hih nam nih a ki-um hi. A nih in Lai Siangtho sungah om ahih manin a nih in um leng ei a dinga vanzang pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Thup cih khawng maw hih kankan kul se lo. A om nak le um ziauziau ding. Halleluiah. In tuate i theologian ten ah bang khawng hong hilh hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in ah. Ahi hang Judah ten tuni ciang dong Pa, Ta, Kha Siangtho um lo hi, Judah upna. Ahi hang thuciam lui ah om hi ci-in Tapidaw i siapi ahi, scholar pi ten ah Elohim ci-in ah Piancil a lian 1na a neu 26na Elohim ci at pen zong Pasian thum a cinopna hi kha ding hi, khat sang tamzaw ci ahih takteh. Ahi hang Judah te tua khiat takteh Elohim a cihna pen Pasian hihna pen khat tawh kigen tuat, kigen thei lo, nih tawh kikhensat thei lo. Pasian hih theihna pen nam tam lua ahih manin Elohim a kici ci leuleu. Judah ta bang uphuai zaw amau, amau kampau ahi ciang maw. Ahi hang thuciam lui sungah siampite zongin kamsangte zong Mosi mahmah zong Pasian in ah kei bek ka hi hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang thuciam lui ka sim takteh Topa bek hi ci-a um pai. Halleluiah. Ahi hang thuciam thak ah bang ci? Jesu pen hih in kei ka tapa hi ci ahih manin Pasian in ka tapa ci ahih manin Jesu pen a tapa hi. I up pah lian kul hi. Upna i cih tua hi ve, Topa deih. Halleluiah. Jesu in van a om ka Pa ci ahih manin ah vantung a Pa Pasian om hi ci i up pah kul hi. Halleluiah. Amen. Jesu lah Pa, Kha Siangtho lah Jesu, tua dan hi lo hi. Amau cih dan lianlian a up ding hi. Praise the Lord. Jesu in kei va paito kei leng note a dingin hoih lo hi. Kei va pai leng hoih zaw hi. Kei ka paikhiat takteh Kha Siangtho hong sawl ning, note huh dingin ah hong pai in ci, note hong huh in ci. Na sep zawh lohte uh hong seppih ding. Tua pen Huhpa Kha Siangtho kici hi ci. Kha Siangtho zong om hi ci i up pah kul hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen Jesu hi lo hi. Amen. Upkhialhna tampi leitungah om in Tapidaw sungah. Tua pen doctrine kici-in tua in pawlpi khempeuh mengmang a, ahi zongin tuni-in ka mai-a om pawlpi mite ahi zongin hong za mimal khat ciat ahi zongin Pasian kammal in a cih leh a cih bangah na san mateng Topa lungdam lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdamna in tua hi. Na san lianliante lungdam hi. Tua munah tua ciang hi ta tua ci ve cih dan hi lo hi. Lai Siangtho le Lai Siangtho kilaisak lo ding hi hang. Amen. A nih in um ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh phat ziazia dih ni. Halleluiah. Kong gen nop tam lua hi tuni pen. Jeremiah a lian 1 sungah bang ci hiam cih leh, a neu 4, a neu 5 i ngel maw? Na pian ma-in na nu gil sung ah na om lai, na om ma nangawn in zaw lai. Nang kong teel khin hi. Bang dinga teel? Nang kong thei hi, nang kong teel khin hi. Minam khempeuhte kamsang dingin ci ngiat hi. Man hi. Jeremiah in tua pen na sangin a neu lai-in na sang Topa in Pasian deihna bangin nungta in Pasian kamsang takpi man a kamsan bangin gen hi. Ahi hang tuni-in zong Lai Siangtho in nang na pian ma-in hong teel khin hong ci ding hi. Hong teel khit a na thupha ding om ei, tua teng hi ei. Nang ngah ding pen vanleng khat, nang neih ding pen mawtaw thum, nang neih ding pen lo nga, inn nga ci dan hi thei khanteh. Ahi hang tua pen nang zong na cooperate, nang zong na sep kul hi tua pen. Amen. Bang tawh genteh ding ka hiam cih leh, Thukhente a lian 13 ah nen leu cin bang om hiam cih leh, Samson. Samson i cih pen Topa teelpa hi. A pian ma pek a. Halleluiah. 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 Topa teelpa hi in, amah pen bangzah dongah Topa a nu kiangah gen hiam cih leh, Pasian in vantungmi paisuk in, tun nau na nei ding a, tua nau pasal pen a lu tungah sam metna, sam kiatna peuhmah tah kha lo ding hi teh. Amah pen Naza minam, Nazarite minam kici in ah, Lai Siangtho sungah Nazarite nam pen nam mi thum bek om a, Thuciam Lui sungah mi nih om in, Samson le Samuel om in, Thuciam Thak ah tuiphumpa Johan om hi. Amau teng thum pen Nazarite nam ci in ah a siangtho. Amau pen mi nek bang ne lo uh hi. Zu zong dawn lo uh hi. Siangtho nuntakna om in, Topan ka mi teel ci in ah a teel, tua min a koih Nazarite nam kici in ah. Tuate pen Lai Siangtho sungah thum bek om in, Samson zong khat in pai hi. Johan, tuiphumpa Johan bang khuasung nangawn a om lo in, gamlak ah kauphe le khuaizu tawh nungta bek hi. Misi lakah pai lo hi lai amau pen. Tua bangin Topan a pian ma pekin a teel ahi thupha a piak Samson pen Topa cih dan lian a a zuih kul mawk hi. Halleluiah. A masa in ze-etna pen koi pan hong pai hiam cih leh, Topa bawl ze-etna hi tua pen khatna maw. Thukhente a lian 13 sung pan na en leuteh, 14, a lian 14, a lian 15. Bang ci hiam cih leh, khatna ah Topa in Filistiate pen Israel minamte kum 40 sung uksak mawk ahi ve. Bang hang? Israel minamte thu mang lo, Pasian thu mang lo ahih manin a galte uksak cip hi. Tua panin a honkhia dingin ah a pian limlim a Topa sathau nilh ahi Samson pen hong suak in ah a sam ah bangmah kitah lo, samsau, a pianpih sam pen them zong kimet lo hi. En bel a pianpih ci-in ah, hia a nuai lam met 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 in, a pianpih nawn lo e, hong sausau ahi ciang maw, bei ta a pianpih teng. A nuai met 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 hi ciang maw. Tua pen pianpih lo kiat lelleu cin maw. Ka gen nopna Samson pen tua bang kitanna mal khat zong om lo. Pasian in khatveina Filistiate do nuam ahih manin Pasian in Samson pen Filistia mite ngaisak hi. Nungak khat va ngai hi. Ngai in tua pen Pasian bawl ahi aw tua. Ngaisak. Om thei lo, a nu a pate tawh pai in ah va la dia pai. Mopawi pen senpi lo a ciah kik uh hi. Amah a lungtom luai ciang maw Samson pen. Tua pen Filistia tampi takin a lo le a inn uh le a mi tampi takin thuak lo hi, that zihziah hi Samson in. Tua pen Pasian deihna khatna hi. Ahi hang a nihna takte Gaza lamah numei kizuak lamah hong pai maw. Tua pen Pasian sawl hi nawn lo. Hong pai in tua numei kizuak tawh Gaza lumkhawm in ah, lawmpan zan tak cianga kulh kongpi a kikhak khempeuh teng kuamah lut theih lohna le kulh kong pen tong 20 le tong 5, pawlkhat ten tong 30 le tong 5 bang sang ding hi ci. Sik bekbek kibawl pen. Aman a vekpi-in gawmtuah in mual tungah kaito in mual tungah koih ci mawk hi. Hat mahmah napi-in Topan sawl lo hi tuate ah. Tua bangin Pasian sawl loh dandan in hong om in numei paktat teng tawh kithuah in a tawpna Delilah kici Filistiate melhoih nungaknu tawh hong kimu kha in tua panin a nuntakna hong bei mawk hi. A pian ma pek a Topa teel hi. Aman zong a sep kul hi, Topa teel bek hi lo. Tunin Topan prophet ten zong na mailam thu ding gen kha manteh. Tua bek lungmuang lo ken. I biakinn lam zawh ding zong prophet ten tampi tak kipia uh hi. A tua bek tawh letpaihsa lup zeza ding hi lo hi. Ngak ding hi lo hi. Ei teng i kipat kul hi. Halleluiah. Nangmah man na sep ding. Pasian i dan pen amah kha ahih manin kha pen maw, nidangin bel pai leh huihpi khawng tawh, meipi khawng tawh pai in mi nawk leh mi a lomlom a siam leh hehpihna, Pasian em hehpihna hunah tua bang zang nawn lo hi. Nang na ut leh nang tawh bek semkhawm nuam hi Topa'n. Na nuntakna mailam ding prophet hong kipiuh nangawn zong a tun theih nadinga nang mahmah na kisan ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang mahmah tawh Topa'n semkhawm nuam ngiat hi. Praise the Lord. Buh at ding tampi om ei, a at ding tawm lua cih khawng Topa'n nang tawh semkhawm nuam hi mawk hi. Tunin Topa'n ka mailam a ding gelkhawhsa tampi om. La in zong tampi tak phuak hang e, sa hang e, nuam mahmah maw. Ahi hang hong tung khol lo thei ve tuate. Bang hang tung lo? Nidang i neu lai khawng a prophet te hong piuhte khawng tu dong ciang tung lo pawlkhat bang a ei mahmah kalsuan lo ciah tung thei lo hi ve. Tuni a kalsuan ni Topa'n thupha pia ta hen. A upna tawh kalsuan ngiat ni Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Ei khat veivei Topa lam bekbek cinah hehpihna, hehpihna, Pasian itna, Pasian itna. Topa'n nang itna zong hong ngak hi. Jesu'n thuak ding khempeuh thuakin singlamteh pua-in a nungah kituanin, kisui-in, kitumin, kua hiam cih zong a man mu lo hi. Bang hang? Sisan in a mai tuamin khua mu zo loin pua keikei, pua keikei inah mivomte khat in hong pai-in hong dawnin hong puakpih a, Calvary mual tawh hong tunin a tungah hong khai lai uh in ko segawp in a pang dawt lai hi. Tunin tua Jesu in ka nungzuite in ama singlamteh pua henla ka nung hong zui hen ci mawk hi. Ka nungzui dingte singlamteh ken pua ing ci lo hi Jesu in. Amen. Amen. Amau singlamteh tek pua in ka nung hong zui hen ci. Tunin haksa kha manteh Topa'n tua haksatna sungah gualzawhna hong pia leh, haksatna om lo a gualzawhna sang haksatna sungah gualzawhna pen feeling nuam zaw hi. Topa'n ei a ding nopsak nading bekbek hong deih hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama vangliatna tawh Topa'n hong tonpih nuamin a lamdang nasepnate Topa'n musak nuam hi. Tua ahih manin tapidawte, Topa bek mawk ngak lo inah, Topa'n hong it lele, Topa'n hong hehpih lele ci lo inah, Topa ading thasan ding hi hang. Nungkal sawn i thasan pen kei bang ka lungdam mahmah hi. Topa zong lungdam hi cih phawk ing. Amen. Halleluiah. Tun zong 26,000 bang a cash a kingah ta hi. 130,000 val bang ci mawk hi. Sumkem pan mah tawh hong tuat uh takteh nasia lua hi. Topa in ah hong mawk guak saksak lo ding a, tukum mahmah in na thuphate hong thuk kik pah ding hi. Halleluiah. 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 Joseph leuleu pen a neu a kipatin a mang panin Topa'n kumpi mang gen hi. Nidang in zong gen ngei ing, kei zong kumpi mang khat a man ngei ing. Humpinelkai tungtuang ka neu lai in ah, a hiang kumpi sep nading pen lampi om lo hi. Bang hang hiam cih leh sang kikah lo hi ci maw. A ei lam pan a kisam zong i zon kha ding hi ve maw. A hiang Joseph leuleu pen cihtakna tawh tua lai-in sang cih bang kah ding om lo ahih manin cihtakna tawh Topa ading na pang mawk hi. Halleluiah. Topa'n kumpi mang pia hi. Kumpi a suah zawh nading Joseph ngiat a nuntakna a om omna Pasian deihna pan om hi. Amen. Amen. Tunin tua dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Piangthak mawkmawk hi lo ding. Halleluiah. Piangthak hi nge cih zalzal mawkmawk hi lo ding. Nuntakna tawh lak ding. Khuaizu zuakte nangawn khuai kidehsak phot a maw tawh online a i mu. Bawk nei nai sa mai a khuaizu thawlte koi a zuak buang sam. Khuaizu sit hi ci a gen ahi ve tua pen. Nang zong gupkhiatna na ngah a sit hi cih na gen theih nadinga kuamah kiangah paupau kul lo, na omdan tawh na lak ding na hi ve. Halleluiah. Tua pen Pasian in ka business a nasemte ci mawk ahi ve. Ka teci pangte ci ahi ve. Ei bel pulpit tungah i gen ciang bek a teci hi lo hi. Na nuntakna ngiatah mite in Jesu a muh ding thupi hi. Khuaizu zuakte nangawn tua ci ahih leh ei tapidawte i tua ci kul hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa'n hoih kei ci leh duh lo ci lel ding. Hoih lote, halleluiah. Pawlkhatte i dawn hang, zu i dawn hang bangmah ci kei ci. A nung lama te pawl na za vo, halleluiah. A dawn kong cih nai lo hi maw. Topa'n phamawhsak kei khong mawk cih mawkmawk lo ding. Khamtungah RC Topa khat, minam dangte, Mikangte, Zopau siam buang siam lo buang khat RC Topa in om in ah, tua pen a dongte zong khel sang e. Meeting sung dan ai tam maw thei lo. Topa, nang na na cidam a, nungak khawng melhoih khawng na muh takteh lunggulh lo maw Topa a cih leh, a lunggulh pen lunggulh mah hi. Pasian thu ngaihsun leng a lunggulh lo hi ci se ve. Halleluiah. Amen. Tua khawng thupi sa mahmah kha hi ve. Pasian nasem cih pen tua dan ahi ve. Halleluiah. Zusai khawng mu khum tuah ngaungau maw taw, khaikhai pai lo hia? Pai mai maw taw. Khaikhai bang bel zusai muh takteh lim tuak sa lua ing ci ven maw. Kawlgam khawng phawk kei ing ci pong ahi ve man. Nungin bel nungak teng pai lawmlawm uh teh pavan tawh hopih sam lo a ka cih leh, khaikhai in bel pavan kiangah Kawlgam khawng hi leh khat khawng hong hawm nuam sam ing ei ci nawn ahi ve. USA bel kitang thei mahmah nai kei ci pian ahi ve khaikhai in. I gen nopna, Pasian thu um i cih pen tua dan, RC Topa in a gen pen mansa hi. Pawlkhatte in i lungsim ah i khiat leh zong khial khin ci lo maw? Lungsim ah khial leh na hih taktak pen kibang lo hi ei. Lungsim ah khial teng pai vo ci-in ah hong kiman ngei lo ve kumpi in. Thukante khawng a zon teng bang teng a taktak a hih teng ahi ve. Vantung mite in zong thukan nei ahi aw. Pasian in zong thukan nei. Sodom le Gomorrah a pai un a hal ding un Pasian kudai pai mawk hi Abraham kiangah. Pasian kudai Abraham tawh meeting bawl mawk ahi ve. A bawl kal uh a hua Sodom ah a lut vantung mi nihte pen bang hi a pai hiam cih leh, thukan a ka pai uh, vantung ka zak dan uh sang uang zaw ci lai hi. Vantung a thu hoih a kiza hi lai ve na gamtat teng. A muh taktak uh teh sia sa lua vantung mite in. Ka zak uh sang na sia zaw ci. Hih pek mah pen hal loh phamawh, taikhia, taikhia ci Lot-te kiangah. Tuni-in vantung mi thukante na kiangah om hi. Na ngaihsutna hoih kei kha manteh, tua na ngaihsutna pen kipuah thei lai hi. Na sep khit takteh kipuah thei lo hi. Tua ahih manin Topa in kipuah thei un lai kipuah un a cih pen i ngaihsutna hi ziau lel hi. I sep khit ciang kipuah un cih bang om lo hi. A sem khin hi teh tua pen. Tua ahih manin tuni-in tapidaw taktak ahih leh Jesu nungzuihna pen bang hiam cih leh, Jesu mite in nang hong muh teh Jesu a muh ding thupi hi. Nang hong muh teh Satan kili nei khawng muh ding thupi lo hi. Ei, te khawng tapidaw ciang, amau tapidaw, kei amau sang vantung tung masa zaw ning a ci bang om lai ding hi. Tua dan khawngah hong kici leh Pasian a lungdam dia, Topa in maipha ngah dia, maipha ngah lo ding hi Pasian in. Tua ahih man tuni-in Topa khawng zong David in thupha a piak a khiatna om ahi aw. Pasian in thupha deih maw? No, deih lo hi. Pasian a ding na khempeuh kicing hi. Amah piangsak pa hi. Ahi hang David in, Topa aw, thupha ngah ta in ci liahliah mawk hi. Halleluiah. Topa a ding thupha kisam lo ahih manin tua thupha a piakpiak teh David tungtung mawk hi. Pasian kiangah tua thupha a paito takteh Topa in ama ding Pasian in thupha kisam lo ahih manin tua thupha a gen kammalte in Pasian sukha ahih manin, halleluiah, Pasian a sukkhakna le tua pen multiply hi mawk hi. Khang mahmah hi mawk hi. Halleluiah. Tuni zingsang na thawhte Topa na hoih hi. Topa aw, nang thupha ngah ta in. Na minthang ta hen. Na gamzai ta hen na ci-in. Tua pen Pasian kiang a tun takteh Topa pen minthang khin hi. A vanglian khin hi. Tua ahih manin amah kisam lo ahih manin Pasian sukha ahih manin tua pen nang kiang hong pai kik ding a, tua pen a khang tawh hong pai ding hi. Halleluiah. Van thupha i cih tua hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna pen Jesu nuntakna tawh kibang hiam? Hehpihna i cih pen hong gen pha kik ding ta ing tun. Na lungkham kei un, sau lo ding hi. Pasian hong itna, hong hehpihna cih pen nang sep zawh ding ahi lo, nang i thalawh zawh ding ahi lo, lei zawh ding ahi lo, na hih zawh ding nang lam pan khat mahmah zong a om lo. Gupna pen hehpihna tawh khonkhong a kipia hi a, nang bek hong kipia hi lo, a piang nai lo leitung mite zong kipia hi. Halleluiah. a sang peuhpeuh in tua hehpihna hangin upna tawh gupna, Efesa a lian 2, Efesa a lian 2 a neu 8, a neu 9 sungah om hi. Upna hang tawh, hehpihna hang upna tawh gupna kingah hi. Eite thalawh zawh hi lo, eite sep zawh hi lo, eite kiphatsak nading zong om kei ci. Ahi hang a neu 10na na en leuteh, Topa in tua khit ciangin Topa in bang ci? Jesu pen lei pian ma pekin a gamtat hoih dingin na puahkhol hi ci mawk hi. Tua ahih manin Topa nang le kei tua Jesu tawh kisun ding, gamtat pha a ta dingin nang le kei a dingin hong deih hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidang Adam in Pasian thu a man loh bangin ut ut a om ding a tapidawte Topa in hong deih lo hi. Tunin Adam nunung pen ahi Jesu danin a om dingin Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh Pasian phat ni. Tua pen ei thalawh hi lo hi. Ahi hang nang thalawh ding pen bang hiam cih leh Jesu theihtelna ci mawk hi. Paul in a gengen thu pen bang hiam cih leh Jesu thu hi. Jesu a nuntak lai-in maw, tua bang tua bang kampau hi. A pau teng kigen hi. Tua bang tua bang sem hi. Mi a lawnteh cidam hi. A lawngkhate cidam hi. Jesu thu a gen uh pen tua hi ve. En Jesu thu i gen pen bang hiam? Tangthu hon khat kaikhawm in ah, nu vaw zang nop si e ci, pawlpi mi teng kap ngeingai, kiap ngeingai. Tua tangthu tawh nang gupkhiatna kingai lo hi. Tuni-in siangtakah a kigen kul hi mawk hi, gupna thu khawng maw. Pawlte gen, tuni tampi gen leng zong na lungsim uh zong ta zo ken cin. Ahi zongin Lai Siangtho na sim un. Praise the Lord. Zomite in Lai Siangtho kisim napi-in kitungtham sim kha thei. A khiatna bang hi ding ei a, a deihna bang hi ding ei a, kisim tangtang lo hi. Tate i deih bek kila hi Lai Siangtho. Inn ah hong pai leng na deih bek Lai Siangtho suang hi uh teh. Na deih lohte suang kha zom lo hi uh teh. Tunin Lai Siangtho buppi Topa a deih ding thupha hong pia ta hen. Amen. Hong tainate zong i deih kul hi. Hong cih giapgiapte zong i deih kul hi. Amen. A khum bek ne lo ding cina, a kha zong na nek kul hi. Tua in cianmai i cidamna i pan hi. Kha sungah na cidam nop taktak leh Topa in hoih kei ci leh hoih lo ci ngam ding hi teh. Hoih a ci leh hoih ci ngam ding hi teh. Tuni-in Jesu hong pai hi leh nang na pai diam? Hi lian hi ei tua. A tawpna kong dot nop. Tuzanin Jesu hong pai kik ding leh nang na pai diam? Na teicha takpi mah hiam? Bang hangin nungak 10te nga la-in nga kinusia? Bang hangin a lumkhawm nupa nih khat kilan khat kinusia? An sukhawm lo khokhawm nih khat kilan khat kinusia? Bang hang? Tunin nang na pai diam? Tua hi ka question. Jesu theihna i khangto hiam? Zomi sung bekah nuam i sa hiam? Minam kipawlna khawng bekah i lamlam nuam hiam? Beh kipawlna khawng bekah i lamlam nuam hiam? Topa thu taktak, gil taktakin na ngaihsun ngei hiam? Tunin Topa hong pai lian leh nang na pha mah diam? Ka lungkhampi tapidawte tua hi. I pawlpi sung zong ka lungkhampi tua hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna thu pen zangkhai kingaihsut sa lua ing leitungah. Tu-in zong Topan mi tampi tak nusawi in gensak ta hi. Warning piasak ta hi. Leitungah tu-in na en leucin, Senten Taiwan um ci ahi aw, na theih loh hang. Lei sung hi ta leh, tui sung hi ta leh, tui tung hi ta leh, vantung hi ta leh, um cih bangin bangmah lut thei lo ding koih hi. Russia le Iran te, Turkey te kipawl mawk hi teng thum. Tun Pasian thu um scholar pite a lungkham pen uh bang hiam cih leh, nu vaw, ei khangah tuak taktak ta ngei maw ci uh ahi ve. Ezekiel a lian 28 sung ei khangah tuak taktak ha ngei maw ci uh ahi ve mau. Ei bel phamawhsa nai lo, sim lo hi cianga. Sim taktak le simte pen lungkham veve hi aw. bangci bangin manlang takin lungdamna thu kigen thei ding? Bangci bang a tukte kiphong man ding Jesu hong pai ma? Amen. Amen. Mission i khahte pen a hang bangmah dang hi lo hi. I minthan nop man hi lo hi. Jesu hong pai man kua teng kiphong man ding a tuk teng. A za nai lo teng kua teng kigen man ding. Praise the Lord. Hallelujah. Tu-in Europe gamte phalbi hong tung leh Russia ten a gas uh khaktan khin a zat ding uh heater om lo hi mawk hi. Hong om kei petmah leh amau zong lungso hang kitom kul hi ta hi. Leitung pen a so litlit en i theih loh mana Kawlte i BBC khawng VOA khawng i ngaih mana kitel lo hi. A zuau bul om ahi tuate khawng CNN khawng. Na tel nop taktak leh Israel te thukante i taden cih khawng. Mi tuamtuam biakna lam taden cihte khawng ngai ding e. Tua zuau phuak taden khawng ngai lo ding e tapidaw ten. Tunin hun nai luan Topa in hong gensak hi. HMC te aw, i vekpi in i pa mah diam? Thu-um mite aw, i vekpi in Topa kiangah i pai mah diam? Kei zong a umpa hing, gupna ka sanna le pai ning ci-a umpa hing. Ahi zongin kei khen theih om lo a, nang khen theih om lo a, Topa khen ding mawk hi. Topa in Mate lian 25 sungah nungak 10 a hai nga le a pil nga ci-in khen mawk hi. A 10 in nungak hi. Nungak cih a gen tak ciangin zipipa cih ciang mopa pen Jesu hi a, nungak 10-te pen tapidawte genna hi, thu-um mite. Nga pen hai mawkin a dasi uh, a zinan uh, a namgim tui uh, thun khol lo, thun san nei lo, a meivak khat bek tawh omin zan ciangin a mei uh bei ci mawk hi. A tui a bei takte thun kik ding lei khol lo ahih manin Mate 25 sawm ahi aw. A pil ngate lei kholin a gei-ah a thawl tawh tungin a bei ciangin, ei, zipipa hong pai e cih takte thakhat thun zanin tho in a mei khuat uh ahi takte a tui bei cianga a tui thunin meivakin a nga tengin mopipa dawn ci mawk hi. A nga tengin dawn lo ci mawk hi. Tua mei pen, tua zinan pen tunin Kha Siangtho ci. Tua Kha Siangtho pen khatvei Jesu honpa gumpa na sanin tua Kha Siangtho tazeih silpi kitum mah hi. Ahi zongin tua Kha Siangtho pen kidahsak thei ci Lai Siangtho sungah. Hong gen ngei ing mataw. Kidahsak thei, Kha Siangtho na dahsak kei un. Pa Pasian hong um nawn keng, zuaupi hi teh, leitung zong nang bawl hi kei, ko zong nang bawl hi kei, na ci zongin mawhna mai thei lai ci Lai Siangtho sungah. Jesu gen ngiat hi. Tapa Jesu zong hong um nawn keng na cih leh zong mawhna mai thei lai ci. Ahi hang Kha Siangtho tung na khialh leh ci hi. Na up leh hi lo. Kha Siangtho na dahsak khak leh mawhna mai lo ci mawk hi. Tua Kha Siangtho pen zinan hi. Halleluiah. Halleluiah. A siangtaka kong gen ngam lo hi. Tapidaw pawlkhat cian ding hi. I cian loh ding thupi hi. Amen. Amen. Nak cian lo ding hi. Pastor tampi tak na zahtak, pastor tampi tak cian ding hi. Na theih pastor tampi tak, scholar tampi tak, Lai Siangtho sang siam tampi takte cian ding hi. Tapidaw tampi tak cian ding hi. Bang hang? Kha Siangtho in teel hi. Tua Kha Siangtho in ka tenna, ka biakbuk, ka inn hi ci hi. Hih pen na inn hi nawn lo hi. Na pumpi hi nawn lo hi. Kha Siangtho tenna inn hi. Halleluiah. Halleluiah. Inn zuakten thei dih uh teh. Hiah, huainoten zong inn zuak ngei maw? A inn uh lui uh. Hiah, papauten zong, tawinoten zong a inn uh zuak. Inn zuak takte a vekpi a kizuak kai ve. Ko tua khan pen zuak lo ci bang om lo ve. Khan thum om in khan khat zuak lo hi, a dang khan nih teng zuak ci bang om ngei lo hi. Tua na khan ko tua le, a man pen teng 2 bang man a le, teng 1 in lei nung khan nih, khan khat pen zuak lo na te teng 1 pen pe nung. Ci ding kilei ding in ah, tua pen gente hiah papau le nu tawino bang ci pak ni. A inn zuak pen uh thausa hi la. A leite kiangah ka inn khan uh ka guitar tumna pen hi nong ve papau bang. Ka media room pen zuak lo. Tua ahih manin teng khat beng piak un ci ding a. A ut hunhun in voksa, aksa, vakha hen la, ngapik khong va kang leh a inntekten a deih dia? A leiten a deih dia? Tuni-in Jesu sanna i cih pen a vekpi a kipiakna hi. Halleluiah. Halleluiah. Vekpi a kipiakna hi. Vekpi a kizuak. Tua ahih ciangin i pului pen kua hiam cih leh Satan hi. Tua ahih manin Paul in a gen takteh bangci gen hiam cih leh nupa in gen hi. Nupa pen a pasal tawh kikhenna lai a om khit takteh a dang khat in tenpih thei pan hi ci. Kikhen siangthona lai a om teh ci pan hi. A dang khat in tenpih thei hi, kikhenna om kei leh bangci ahi? A mawh hi ci mawk ahi ve maw? Jesu mawh nuam lo ding hi. Halleluiah. Pa thu mang ahih man Jesu mawh thei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin nang Satan tawh kiteng buangbuang, Jesu tawh kiteng lulu dan khat a na om leh kingah lo hi. Na vot leh vot in la, na sat leh sa in ci Lai Siangtho sungah. Tua hi kei leh ka kam sung pan kong siakhia ding ci hi. Pasian kammal kicing i sa hia? Kicing i sa hia? Na nuntakna sungah hih bel piang thei kei a, hih bel kei sihpih ding hi cih bang kingah lo hi. A vekpi a Topa kiangah ki-ap hi. Halleluiah. A nunga kaikai zong na ngai in. Pianthak cih khawng pen i bilpuak ngau ci hi lo hi. I nak khawng sau hanan ci zenzen lo hi. I mel khawng hong ngo dakdak ci dan hi lo hi. Na vom dan mah vom ding hi teh. Halleluiah. Ei hang hoih tiuhteuh ding hi teh. Pianthakna i cih taktak pen nakpi takah ngaihsun dingah i lungsimah ka hih zo takpi mah diam? Aw, vantung tun na dia i leh sang lel ding e cih pen kingah lo hi Topa kiangah. Amen. Amen. Jesu nung ka zui takpi mah diam? Khensatna lianpi na neih kul hi. Tuni a kipanin, aw, Pasian tapa hi ta ning ei, Jesu pen ka honpa ka gumpa sang ning ei, ci-a na khensat ni pen na pianthak ni ziau hi. Tua kipanin Pasian kammal dan tawh nuntak kul hi. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna i tawpna khat hong gen ning ei. A lauhuai mahmah Pasian nasem ka deih mahmah nidangin ka ngaihngaih khat, a min bel gen kei ning inah, ei mi bel hi lo maw, minam dangte, mi minthang mahmah khat in hehpihna thu limtak gen in zong siamsa mai ing. A hiang a tawptawp takte amah bang hong ci hiam cih leh, tuma kum nih lai inah ka ngaih khat pen kisikkikna kisam lo hi. Kisikkikna kisam nawn lo. Khatvei na kisikna leh tawntungah kimang hi ci. Lai Siangtho sungah tua ci lo hi. Amen. Amen. Na mawhnate uh kisikkik unla ka kiang hong zuan un ci hi. Mangmuhna nangawn dong a ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. I nisim mawhna, i sepkhialhte, i bawlkhialhte tua leh mai thei lo ding maw? Mai thei lo a, na kisik nak leh mai hi. Halleluiah. Kisik cih pen hih nawn lo ding cihna hi. Hih kikkik cihna hi lo hi. Tuni kisik in, zing ciang hih kik in, mai nipi a kisik tua bang hi lo hi. Tuni a na hihkhialh pen kisik, tua pen hih nawn lo ding cihna hi. Tuni a kisik thei Topan thupha hong pia ta hen. Tua kipan ka ngaih tha zong sua bangzah ta minthang a van a holh zenzen zong a Pasian kammal tawh kituak kei leh kia dinga a mawk nai mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding ahi ve na lungsimah na koih ding. Topa kammal tawh kituak kei leh a mawkna na cih ding thupi hi. Amen. Bangzah tan mi hau a, mi pil siam a, van holh kei, khapi tung kah a, aksi tungah leng kei zongin Pasian kammal tawh kituak kei leh a om phiuphiau ding pa hi hang. Halleluiah. Amen. Bang hang hiam? Topa in a kammal hong pia hi, sim dingin ah, zuih ding hong piak hi. Amen. Na gei-ate kiang sim inla zui pan na kici vo. Praise the Lord. Halleluiah. Adam kiang pana mawhna tun a tawpna, i tawpna, i tawpna. Tam lua zezen ei. Gupna thu kigen takteh Adam kiang pana luahsuk mawhna pen kisik ding siaten hong gengen hi. Kuamah tua kisik thei lo hi leuleu ah. Lai Siangtho sungah tua pen Jesu sanna tawh bek mawhmai ci bek ahi ve. Kisik thei lo tua maw? Bang hang? Nang sep hi lo. Nang hih khak peuhmah hi lo. Nang kisik thei pen tuni a na hih, zan a na hih, nunglam a na hih teng kisik kik thei. Adam kiang pana luahsuk mawhna pen Jesu na santeh Jesu in Automatic a tuma kum 2000 lai-a zawhsa hi ve. Nang tungah tua pen mawhmaina hong kipia hi ve na san takte. Halleluiah. Halleluiah. Thukhenna thuak nawn lo ci hi ve tua pen. Praise the Lord. Johan a lian 3 a neu 18. Tua man tuni in i tel mahmah ding thu in bang hiam cih leh, Pasian hehpihna pen tawntung nuntakna, hell khuk sung pan hong gumkhia a, mawhna pan hong gumkhia a, tawntung nuntakna hong pia in Pasian tawh lawmtakna, Pasian pen Pa, Pasian pen Pa cih theihna, Jesu sepna kigen hi. Tua pen hehpihna kici. Tua ahih manin Johan a lian 1 a neu 17 ah, Moses tung panin ah thukham hong piangin, Jesu Khazih tung panin hehpihna le thuman thutak hong piang ci. A Moses thukham gen nawn kei ni, a Jesu in hong piak pen hehpihna le thuman thutak ci. I zuih dinga thuman thutak hong piak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna tawh hong gumkhia in ah zuih dinga thuman thutak hong pia hi. Thuman thutak Jesu nung zui ding hi hang. Praise the Lord. I vekpi in dingto ni. La khat sa dih ni, i sa thei hiam aw? Halleluiah. I pawl bel la sak ngei lo khat sa leng buai mahmah i ci maw?